Yn y fideo yma, dwi'n mynd dangos i chi sut i fformato Amodol. Hynny'n golygu beth bynnag sydd yn y cell hyn, mae'r ffordd mae'r cell yn edrych yn newid yn awtomatig. So os dwi'n mynd draw i un o'r rhain fan hyn nawr, gewch chi weld beth fi'n meddwl. Oce, na, dwi'n gweithio, fi heb wneud e. Oce, so draw fan hyn. Beth mae angen i fi wneud yw uwcholeuo y celloedd yma. Wedyn, mae angen i fi mynd draw i'r bwtwm yma sy'n gweud conditional formatting. So, fformato Amodol. So, fi'n clicio ar hwn, a mae'n gweud highlight cell rules if equal to. So, os mae'r cell yn dweud da, dwi sy'n newid i gwyrdd. A fi'n just gwasgu OK. Ac os fi'n clicio bant nawr, chi'n gweld, mae hwnna wedi digwydd. So fi'n uwcholeuo fe eto. Conditional formatting. Highlight cells equal to. A dyma ble mae angen fi ysgrifennu exactly beth sydd gyda fi mewn fyna. So, tipio fewn. Angen gwella ac wedyn fi sy'n hwnna'n goch. Nawr, fi jyst mynd i profi bod hwn yn gweithio. So, os dwi yn ysgrifennu un fan hyn, beth ddyle digwydd? Blwyddyn saith? Dyle fe newid. So, fi tipio un, gen i weld. Clicio fan hyn, mae wedi newid. Nawr, fan hyn nawr, mae gyda fi 0 a 0. Fi newid rhoi un mewn fan hyn. Beth ddyle digwydd? Da iawn. Nawr, jyst i sicrhau bod yn gweithio'r ffordd arall hefyd, os dwi'n newid hwn yn 0, beth yw'r digwydd? Nawr, dyna pa mor hawdd yw fformato Amodol. Okay? So chi jyst yn uwcholeuo'r celloedd, chi'n mynd i conditional formatting, highlight cell rules equal to, a wedyn ysgrifennu beth chi isie, a wedyn rhoi'r fformat mewn fan hyn a gwasgu OK.